Kawa chyoi pra ai laban nhtoi rai ga, laban nhtoi mungga kalang mi bai htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, tsun ndang hkra kabu chyeju dum ai hku re. Laban nhtoi ngu ai gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai hpung masha ni sa zuphpawng ai shara, nawku daw jau ai shara, mahkawn sa shakawn ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang tinang hpe jaw ai shaman chyeju law law hkam la nna alu sa jaw ai shara, bat mi tup tinang asak hkrun lam, tinang kun dinghku hta Karai Kasang mai kaja lam sakse sa hkam ai shara mung re ai. Laban nawku jawng sa wa gaw Karai Kasang hpe tsawra ai wa re ai. Laban nhtoi ngu ai gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha ni a lapran hta tawn da ai sakse kumla langai mung re ai. Nawku jawng sa wa gaw Karai Kasang a kasha rai nga ai. Nawku laban shani Karai Kasang hpe nawku daw jau wa mung, Karai Kasang a kasha re ai. Nawku jawng n nga gaw, du taw rai timung, laban shani Karai Kasang hpe aten jaw na nawku daw jau mai nga ai. Chyum laika hta e, laban nhtoi a madu ngu ai ga hku masum lang hpe mu lu ai hku re ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 12, daw kaji 8 hta, kaning rai nme law, dai Masha Kasha gaw laban nhtoi a madu rai nga ai, ngu wu ai. Marku a laika daw kaba 2, daw kaji 28 hta, dai rai nna Masha Kasha gaw laban nhtoi a madu rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 6, daw kaji 5 hta bai, shi gaw, Masha Kasha gaw laban nhtoi a madu rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga hta asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, lai wa sai shaning 2000 ning jan hta, Madu Yesu Hkristu laban shani masha law law hpe shamai shatsai ya ai ngu hpe mu lu ai hku re ai. Du pawng wa hpe du shamat kau ya, shingma kung wa hpe shingma shapreng kau ya, dai zawn re amu magam bungli galaw ai. Dai hpe mu ai shaloi, Hparishe ni, hkinjawng ni, hpa tsun a ta? Ndai wa gaw Mawshe a tara hpe n hkan ai, laban shani hpe n shoi n shapra ai, n hkungga ai majaw, ndai wa gaw Karai Kasang kaw na n re, laban nhtoi hpe roi ai, nga na, shi hpe Hparishe ni tsun ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw laban nhtoi a madu re majaw gaw, shi laban nhtoi hta machyi makaw hkrum hpe shamai ya ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni nang ana hkam n kaja nga ni, ana hkam sha nga ni, na dinghku mayak mahkak nga nga ni, nang AIDS twi tu sale hpyin law law byin nga ni, nang nawku jawng du hkra sa u, akyu hpyi hkam u, Karai Kasang nang hpe shamai na re ai. Dai ni mungkan nawku hpung kaba law law nkau mi shamai shatsai ai lam hpe hkap la ai hpung ni, galoi ten shamai shatsai, magam bungli galaw a ta ngu laban shani galaw ai law law hpe mu mada lu ai hku re ai. 8000 kaw na 9000, shana de 5000 kaw na 6000 laban shani, kyu sa mai hpyi hkam la ai nga, laban shani galaw, kaja wa nan Karai Kasang laban shani ana shamat ya ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni nang Yesu hpe kamsham sai hte maren, na ana gaw mai ai gaw teng ai. Rai timung, nang laban shani hpe hkungga ai hku na nang nawku jawng sa na akyu sa hpyi hkam la shaloi, Karai Kasang gaw nang hpe ana ni mahkra shamai kau ya na re hpe nang kamhpa u, akyu sa hpyi hkam u, Karai Kasang shaman ya na re ai. Laban nhtoi hpe nang shoi shapra u, na amyu ni sut su nga mu nga mai, gumring gumrat ai chyeju mung hkam la na re ai. Kanu kawa a hkritung kaw nna myi n mu ai kasha, Yasun ngu ai wa, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe amying shamu ya ai. Dai hpe Hparishe ni mu ai shaloi kajawng ai. Ndai wa hkritung kaw na myi n mu ai wa n rai ni, lam makau kaw maw hpyi hpyi sha ai wa n rai ni, ya myi mu masai, kadai shamai ya ta nga, Yesu shamai ya nga, kandi shamai ya ni nga, hkumpup hte myi kaw chya ya, hkalawng kaw sa kashing kau shaloi nye myi mu wa ai nga, gara nhtoi galaw ta nga, laban shani, dai gaw Mawshe tara hpe n hkungga ai, Karai Kasang kaw na n rai nga ai, nga na tsun ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw laban nhtoi madu re ai, shi shamai ya ai ahkaw ahkang shi hta hpring tsup hkra nga ai. Dai majaw, dai ni laban nhtoi a madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe nawku jawng sa na sa nawku daw jau u. Karai Kasang chyeju hpe chyeju dum u. Nang hkam kaja lam law law nga sai hpe chyeju dum u. Na a hkam n kaja hpe tsun dan u, Karai Kasang nang hpe shaman ya na rai nga ai. Karai Kasang hpe kamhpa ai ngu gaw, rau jang she nawku jawng sa na, n rau jang she, ra de sa na, de sa na ngu n rai nga ai. Kaja wa Karai Kasang hpe kamsham ai wa, laban shani gaw n rau ai ngu n nga ai. Laban shani gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ra ai nhtoi re ai. Dai ni gaw n rau ai, hpa baw n rau, bungli n rau ai, nawku jawng sa n rau ai nga yang chyawm gaw, shaman chyeju tawng kaba rai nga. Ra sa ra ai dai ni nga yang gaw, n rau ngai law ngai, ram nang wa sa jahkrum ra ngai, sumtsaw sa jahkrum ra ngai, lungseng hpaga poi za za sa ra nga. Dai rai se, dagam dala pat tup gade galaw dim n lu sha ai. Ngai nawku jawng sa ra ai yaw, n rau ai Karai Kasang hpe sa nawku daw jau ra ai yaw, nga jang chyawm gaw, chyeju grai hpring ai. Aw, prat tup tup galaw sha ai, prat tup tup galaw ai, rai tim n lu sha ai ni nga ma, hpa majaw laban shani hpe n shoi shapra ai. Dai ni laban shani bungli galaw ai ni, galoi n lu su ma ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni. Aw, lu su ai ni mung ai re ni n rai ma, aw, manghku bungli galaw, ya hpyen hpaga ga, poi za, poi za amyu myu, Karai Kasang n ra ai hku bungli galaw, rai tim shanhte kashu kasha ni n kawng za ma ai. Dai ni nang kawng za ai kashu kasha ra jang, nang nan kanu kawa nan nawku jawng sa u. Nang kanu nan kawa nan nawku jawng sa jang, ma ni nanhte hpe yu nna, manu kajawng chye sa wa na ra ai. Dai gaw kasi kaja hte kashu kasha ni hpe sharin ai lam re ai. Nang dai hku sharin jang, na kashu kasha ni shaman ai chyeju gaw hkam la na rai nga ai. Nan kanu yan kawa hpe yu na chyeju hkam la na re ai. Nawku jawng n sa ai kashu kasha ni chyawm ai gaw hten za ai de du na rai nga ai. Laban nhtoi hpe hkungga ai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam, sakse madun ai lam rai nga ai. Machyi makaw ai hta lai nna, Karai Kasang a nawku jawng de du hkra sa ra ai. Machyi makaw hkrum tim pyi n lu rawt ai sha n rai yang gaw, du hkra sa ra ai. Machyi makaw hkrum na yup ra ntsa ai taw nga tim pyi gaw, yup ra ntsa na nawku daw jau ra ai. Dai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam re ai. Nang na makau grup yin kaw yu dat u, nawku jawng ayan na sa ai masha hte nawku jawng n sa ai masha, hkam kaja lam kadai grau lu ngu hpe maram yu. Nawku jawng sa grau nna hkam kaja lam lu ai. Mawa num langai mi hpum ngu hpum de, katit tit san ai kaba law ai. Naw hpum ai majaw, singke pyi n mai jawn masai, mawdaw kaw sha jawn ai. Laban shagu nawku jawng jau jau sa nna, panu sa htu ai, shi Karai Kasang hpe sakse hkam ai, ngai nawku jawng sa hkam kaja ai. Dai ni a asak 60 jan 70 rai sai, hkam a kaja sha pa twi du se htu mu n nga, kaga ni rai yang daram she hpum yu law, yup ra ntsa le hpyin byin nna, twi du se htu byin nna, yup ra ntsa ai, manga taw sai hku rai nga. Rai timung, shi Karai Kasang hpe tsawra nawku jawng jau jau sa ai, shi hpe shaman ya ai, shi a kashu kasha ni mung chyeju hkam la ai. Mandalay kaw na hkam hpung up sara kaba gaw, galoi mung laban jau jau sa nna, tun sa ye taw ai. Hpung masha ni dai hpe mu ai shaloi, sara e, tun hkum ye, anhte she ye na ga ai lu hkum di hkum rai nga, kaya ai hpung masha ni kashun na hkra ye ye. Nkau hpung up sara ni danam dum kashin ai, dai ni wa anhte ni nga jang n kam galaw, hpung sara amying hte ting ye ye audan ja, nam dum kashin audan ja ai hku hkam la ai. Rai timung, shagrit shani ai, hpung masha, hpung sara, hpung up ni hpe Karai Kasang shagrau ai re ai. Dai ni nang nawku jawng sa na, nang dang di dang dap ai mung magam bungli hpe nang galaw u, Karai Kasang nang hpe shaman ya na rai nga ai. Shagrit shani ai hpe Karai Kasang shagrau na re ai. Tinang hkum hpe tinang shagrau hpe Karai Kasang shagrit kau na re ai. Gade e mung n hkungga nga shara pyi gyip wa chye ai. Dai majaw Karai Kasang a man hta na shagrit shani ai nawku jawng jau jau sa na, nang galaw ai magam bungli kang kang ka ka galaw, Sunday school sha mi re ai, alu hkan hta ya hku na sha mi re ai, manang hkap tau ai hku na sha mi re ai, nang dang di dang dep ai hku magam bungli galaw, nang hpe Karai Kasang shaman ya na rai nga ai. Hkang htinggaw langai mi hta grai galaw hkan ma ai. Anum wa kashu kasha n lu ya, wa mahkawn prat hta naw wu wa tawn, n se n sa naw galaw, ala shagu hte yup nna ma kan ting hten mat ai, ma n mai lu ai, madu wa dai hpe myit dum ai shaloi, myit n dik ai majaw, madu jan hpe ayan na htawng ai hte, abye ai hte, adup ai hte re galaw i, nang e ma n lu ya, madu num kaning re masha ni re i, mahkawn prat ai kaning re wu wa hkawm, shi myit n dik ai. Dai ni mi na hkying dan na hpung up a kaw sa na akyu sa hpyi hkam ai. Sara e, akyu hpyi ya rit, alai hkawng ma n lu ai. Ni a madu jan mung ting jahten re, ngai ma ra ai, ngu na sa tsun shaloi, hpung up a hpa tsun ta, nang hkawng hkum galaw hkat, ga n galaw hkat ai sha nang hkawng nga mu, ma lu mayu yang, laban shani nawku jawng pungman sa u, lanying mi ram, galoi mu sa u, lanying mi ram sha pyi sa chyam yu, Karai Kasang nang hkawng hpe ma jaw na re ai. Nawku hpung gaw 600 shagu shat gam akyu hpyi lamang nga ai. Dai kaw nan lahkawng sa na akyu sa hpyi hkam la u, nga na tsun ai. Hpung up sara dai mung, gaja wa nan dai hku tsun kau ai gade n na yang, amyu myu a majaw kaga buga de shi lit lu ai hte, maga buga de magam gun ai. Gaja sha lahkawng mung n galaw hkat ai, ta gun dun na ma lu na matu akyu hpyi ai, 600 shani shagu shat gam akyu hpyi ai, nawku jawng de sa ai, laban shani shagu nawku jawng sa ai, lanying mi na ahpang sha lahkawng hpe Karai Kasang gaw ama jaw ya ai. Ma ting hten mat sai rai timung, Karai Kasang gaw la ni nli dum, anum ni shat kan gaw htu bang ya nna, ma lu na ahkaw ahkang jaw ya ai. Shat kan ningnan jaw ya ai. Num ni a ting nnan Karai Kasang jaw ya na, ma lu na ahkaw ahkang jaw ya ai. Dai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam rai nga ai. Nawku jawng sa ai kumhpaw kumhpa mung rai nga ai, ngu na tsun mayu ai. Dai ni nawku jawng sa ngu gade kaba ai hpe, anhte Hkristan nkau mi n chye ai gaw, shut kaba rai nga ai. Laban nhtoi du ai shaloi nang Karai Kasang hpe hkum shut u. Yesu a prat hta mung, laban nhtoi du ai hte maren, Ju masha ni, Israela masha ni laban nhtoi san da nawku jawng sa ma ai. Madu Yesu Hkristu mung, du bawng ai hpe mu yang du shamai yang, chingma kung ai hpe shapeng kau ya laban nhtoi hta re ai. Dai ni nang laban nhtoi hta sa shaloi Karai Kasang nang hpe sakse kumla amyu myu hte nang hpe shaman ya na re ai. Karai Kasang gaw nang hpe chyeju jaw ya mayu ai majaw, nang hpe shaga nga ai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw wa kadai kaw mung ngai shang na re ai. Shi hte rau ngai rau lu rau sha na, ngai shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na re ai, nga tsun ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu nang rau hkawm sa u, laban nhtoi a Madu Yesu Hkristu re ai. Yesu Hkristu hte nang nga yang, nang shaman chyeju hkam la na re ai, ngu na Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai ram n-gun jaw ai hku re ai. FDBSCU online chyum dat kasu jawng, dai ning na FDBSCU Chyum Jawng a Garai Masa Hpaji Sharin Ladaw hta jawng lung na jawng ma ni form bang mai sai. Jawng ma hkap la ladaw hpe gaw, May 1 kaw nna 30 du hkra hkap la na rai nna, hpa n hkrat ai sha interview galaw nna form bang ra na, ndai online chyum dat kasu jawng hpe myit shang sha rai yang, matut mahkai wa na matu WeChat ID, Ehpesu laika 2:8 kaw matut mahkai wa mai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu yang, sara na WeChat ID, Ehpesu laika 2:8 re, dai hpe sagalung pawng ya na nngai. EHPESULAIKA 2:8 re, kahtawk n lawm ai, Ehpesu laika 2:8 ngu ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.